Hello viewers, aji la video tu hoile apni YT Studio khola time te yate dikha nishina action required la pop-up ekta ahina thakibo. Etu YouTube Partner Program la terms ase, etu accept kuribo lagibo. Mane kuntu kuntu YouTube channel monetize hoikena ase, etu khan sob pra etu la terms tu hoile accept kuribo lagibo. Aru etu 31st January 2027 etu la age te terms accept kuribole yate likhina thaka dikhi pai ase. Aru kunba etu terms accept nakurina skip kuri dise koile piche te problem bi ahibo pare. To koa nishina etu la terms accept kuribole review and accept yate click kuri dibo. Etu piche te niche phale continue te click kuri dibo. Aru etu tu hoile YouTube khan para moikhan ke paisa 55% di kena taikhan 45% rakhi loa etu la terms ase. To yate check mark lagai kena accept and continue te click kuri dibo. Yate bi niche phale lui jai kena check mark lagai dibo aro accept and continue te click kuri dibo. Aro yate bi niche phale lui jai kena etu jaga te check mark lagai dibo aro accept and continue te click kuri dibo. Aro last te finish yate click kuri dibo. To etia tu hoile apni la eman te kam khotom, aro kunba etia tak etu terms accept kura nai koile kuri lobi, aro manu khan ke bi share kuri dibi koina etu bi janai dia ase.